Inyuma y'ikiganiro nyenicubahiro umukuru w'igihugu yagiraniye n'abegwa n'amatora. Imigambwe iteye igikumu kuri iri tangazo. Bwa mbere ifatiye kw'ishaka ry'abarundi yo kubandanya bitegurira itora ry'umukuru w'igihugu ritegekanijwe muri Rusama umwaka wa 2027. Bwa kabiri yiyemeje kuja muri iryo tora umwe wese ukwiwe canke iri kumwe n'iyindi, yiyemeje gutanga intererano kugira ngo itora ry'umukuru w'igihugu ritegekanijwe mu mwaka wa 2027 ribe mu bwigenge, mbere ribere ku mugaragaro ryisunze inzira ya demokarasi, ritekanye kandi ryubahirije amategeko y'igihugu, duhereye ku ibwirizwa shingiro n'itegeko rigenga amatora, yisunze ivyapfunditswe mu kiganiro catunganijwe na nyenicubahiro umukuru w'igihugu kw'igenekerezo rya 15 Rusama 2026, nk'uko biri mu cegeranyo c'ico kiganiro, ishikirije abarundi n'amakungu ibi bikurikira. Ubwa mbere irakengurukiye bimwe vy'imvamutima nyenicubahiro umukuru w'igihugu ingene yakomeje umugenzo mwiza wo kuganira n'imigwi itandukanye y'abarundi, n'ukugene iyo ngendo nziza ifasha cane mu gutorera inyishu ibibazo nyamukuru bihanze abarundi. Ubwa kabiri irongeye gukengurukira umukuru w'igihugu ingene yatunganije ibiganiro n'abegwa n'amatora bose kw'igenekerezo rya 15 Rusama 2026 ku kirimba c'umukuru w'igihugu kirikiriri mu ntara ya Bujumbura. Bwa gatatu iremeje ko icegeranyo c'ico kiganiro ataho gihengamiye kandi cubahirije ibijanye vyose n'imyitwarariko 42 yahashikiririjwe kugira ngo itora ry'umukuru w'igihugu ryo mu mwaka w'2027 rizogende neza atamyidogo kandi yisunza amategeko. Ubwa kane irashimishwa n'urutonde rw'inyishu abitavye ico kiganiro bashikirije kugira ntihazogire udutosi turanga iryo tora ry'umukuru w'igihugu. Bwa gatanu irashima kandi ishaka ryanye n'icubahiro umukuru w'igihugu n'intererano ry'inzego z'igihugu zitandukanye nk'inama nshingamateka, nkenguzamateka, sentare ntahinyuzwa na sentare ijejwe kubahiriza ibwirizwa nshingiro mu gukorana n'abegwa n'iryo tora bose kugira ngo ribe itora ryo ku mugaragaro, yizewe na bose, rihuza bose kandi ritekanye. Ubwa gatandatu ihamagariye inzego zijejwe gushira mu ngiro inyishu zashitsweko gukorana ishaka umwe wese mu vyo ajejwe kugira ngo intumbero nziza zashikirijwe zize ziranga itora ryo mu mwaka w'2027. Ubwindwi isavye abanyepolitiki kwirinda ibijanye no gushira imbere inyungu zabo, biyumvire cane gushira imbere ineza rusangi, mu gushira imbere umwumvikano, ubumwe mu budasa bw'ivyimviro vya politiki, ubwoko, amadini n'ibindi, na cane bagashira imbere amahoro no kudahungabana kw'inzego z'igihugu. Ubw'umunani iriyamirije uwo wese yoba yifuza gutoba, kudurumbanya canke kunigira mu menshi itora ry'umukuru w'igihugu ritegekanijwe mu mwaka w'2027. Ubw'icenda irashimiye cane kandi irashigikiye nyenicubahiro umukuru w'igihugu ukuntu yitaho itunganywa ry'ivy'igihugu, ntikekeranya k'uburongozi bwiza bwiwe n'ukugurukira bose atanumwe akumiriwe, bifasha mu kubaka igihugu cifashe kandi giteye imbere. Ubw'icumi mu gusozera imigambwe iteye igikumu kuri rino tangazo ibaye irakeza uzotsinda wese iryo tora yo mu mwaka wa 2027
kandi mwifurije kuzotwarira bose n'abatazoba bamushigikiye canke ngo bamutore. Bigiriwe i Bujumbura kuwa 22 Rusama 2026. Imigambwe iteye igikumu kuri iri tangazo: Radebu, CNDD FDD, PRP abaturana, FNL, RPB nturenganywe, PL, Parti pour la démocratie et la réconciliation Sangwe PADER, Parti MPH, Parti Piebu, Parti MSP Inkinzo, Parti RANAC, Parti PMP abagenderabanga, Parti Frolina, Parti ADR Imvugakuri, IPD Zigamibanga, APDR, FPN Imboneza, AND Indadohoka. Murakoze cyane.